قتلي وأنا كنت أخذت سلاحه. نعم. وتركته مرميا. نعم. وذلك الجندي لم يأتي ليقتلك. Si. الجندي هذا جند ودرب لكي يطاردني ويقتلني ويأخذ مني حياتي. هو كان يسعى ورائي لقتلي، وأنا كنت أمارس الحرب من أجل إثبات الوجود، أن أبقى موجودا حيا. هذا الجندي الذي قتلته، ربما لست أنا القاتل، لأن الأمر كان كمين. على كل حال، أنا كنت مسؤول عن الكمين، فوقع في الكمين مع صديق له. الصديق تراجع وهو وقع تحت وابل الرصاص، مات. لكن شهدت في نفس الوقت، أنا قلت بالحرف أني لما تقدمت من الجندي ووجدته يلفظ أنفاسه الأخيرة، يشخر يعني، كرهت السلاح وكرهت الحرب. لأن احنا كنا وتوقفت عن القتل منذ ذلك اليوم؟ لا، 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 لم تتوقف. لا، لا، أبدا. نحن قاتلنا حتى النهاية. كرهت السلاح لكنك لم تتوقف عن القتل. نعم، نعم، لأني يجب أن أدافع عن نفسي أختي. نحن ندافع عن أنفسنا. أول شخص قتلته في حياتك؟ هذا هو. هو هذا الجندي. أيوة. آخر شخص قتلته في حياتك؟ هذا هو. قتلت شخص واحد يعني في حياتك؟ نعم. يعني سي مدني حاب تقولي بلي قتلت شخص واحد؟ نعم، نعطيك الحقيقة. ملي كنت في الجبل قتلت شخص واحد. اسمعيني يا أختي، أنا مسؤول تنظيم، كنت أشارك في الكمائن وأشارك في العمليات حتى لا الإخوة لا يقعون في الأخطاء وفي كذا وفي كذا. هذا الكمين الوحيد الذي شاركت فيه وسقط فيه هذه الضحية. طبعا الكمائن التي نصبت بعد ذلك والهجومات التي دارت تحت مسؤوليتي. أنت كنت الأمير. أنا، إيه، طبعا. أنت كنت القائد. أنا لم أقتل بيدي، لكنني قتلت بأمري. عندما تقتل بأمر منك، أي نعم. يعني أنت من قتل. مسؤول، نعم. نعم. أنا قلت لك، أنتم راكم لما تسألوا دائما تسألوا عن إنسان قتل بيده. بيده. قلت لك الكمين اللي شارك فيه. نغير السؤال، نعم. سي مدني. نعم. أول شخص قتلتموه، سواء قتلته بيدك، قلت لي الجندي، قتلته بأمر منك. والله لا أتذكر على كل حال في القضية، لكن يعني كثير لا يمكن أنه سي مدني يتذكر. Et voilà, et voilà, ay atmaten. Azul fell-awen irkelli, azul wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul d aḥmayan, azul fell-awen. Ad tettwalim ay atmaten, ugad ineqqen, ugad inɣan, ugad ineqqen, puisque d iɛerbuben, jamais ḥebsen-ten, jamais wwin-ten. Mais anwa i d aɣbel-nsen? Anwa i d aɛdaw-nsen imeqqraḥen? D nekkni s Iqbayliyen. D Iqbayliyen kan i d aɛdaw-nsen. D Iqbayliyen, nekkni s Iqbayliyen d aɛdawen-nsen imeqqraḥanen. Donc, ay atmaten, ur ẓriɣ ara acuɣer, ur ẓriɣ ara acuɣer i xeddmen iqsiḍen am wigi. Ur ẓriɣ ara acuɣer d nekkni kan i ttɛassan. Ur ẓriɣ ara acuɣer d nekkni kan i ttɛassan. Ayen d Iqbayliyen kan i neqqen, ayen nekkni s Iqbayliyen ur nxeddem ara akka xeddmen nutni. Nnulfa-d tura aɛdawen n warrac, aɛdawen n warrac-nneɣ, ad ten-ttawin ar leḥbus. Aɛdawen n la nature, aɛdawen n tudert. Ḥaca teẓram akk d acu ttɛassan wigi, teẓram akk d acu bɣan. Teẓram akk d acu bɣan. Teẓram akk acu ttnadin. Teẓram akk tukksa n sser i ttekksen fell-aneɣ sser. Ad ttekksen fell-aneɣ sser. Salut tout le monde. D aya i d ccɣel-nsen. Teẓram akk wwin aqcic-agi, Mulud Ǧabella, wwin-t, mazal lexbar ur d-yeffiɣ ara. C'est une information kan i d-fkiɣ. Donc, ata wagi sina, ad k-iḥrez Rebbi, wagi d-ixedmen portrait-agi-ines. Wagi d Lmulud Ǧabella, ẓedmen ɣur-s s axxam wwin-t. Alors que wigi wen-d-skan akka, wigi wen-d-skan akka, ara neqqen, neɣ nɣan. ويجيب معاه واحد 1000 اورو هكذاك. وهكذاك بالك. Wigi ad ruḥen ad réglen les problèmes. آه، يا صح، السلام عليكم. Les problèmes-nsen. Ad qeɛden iman-nsen. ماشي سهلة ما يقولوا. Ha-tt-an l'agence Raǧiw. Lgirra. Lgirra bac ad d-tawiḍ abillet. La bagarre générale. Mi truḥeḍ ɣer din ur teẓriḍ ma ad d-tawiḍ uglan-ik neɣ ur d-tawiḍ ara. Ha-tt-an la nouvelle Algérie-nwen, ha-tt-an l'Algérie-nwen. Nɛawen-id wigi d aɛdawen n Yeqbayliyen, d aɛdawen n tmaziɣt, d aɛdawen n tmeslayt-nneɣ. Wigi d listiɛmar, c'est des colons. La preuve, iyyaw ad nruḥ ad nkmaṣit, ad nekcem la Kabylie. Dès que ad tkecmeḍ, ad d-neṭṭef Tizi Wezzu. Ad tkecmeḍ ɣer Tizi Wezzu, kul quatre chemins sous police. Kul quatre chemins sous police. Alors que Wehran, telweḥ ɣef yiman-ik, aucun policier. Ulac. Mi d-teffɣeḍ i Tizi Wezzu, ad d-taweḍ ɣer Licaɛban d abaraj. Commissariat annect n leɛǧeb. L'entrée n Tizi Wezzu, commissariat annect n leɛǧeb. Anda terriḍ d lkumisariyat? Tagi Tizi Wezzu, la ville de Tizi Wezzu. Ma ulac akk llan waḥed 150 commissariats. Mebɣir les annexes-nsen. Mebɣir ḥader ad tettum diɣen takit l'école-nni la CRS i yellan di Buxalfa. Annect n leɛǧeb. Donc, mi d-tkecmeḍ i Tizi Wezzu, ad teffɣeḍ ad tiniḍ ruḥ ɣer Iɛeẓẓugen, neɣ ɣer Iwaḍiyen, neɣ ɣer At Wasif, neɣ ɣer At Dwala. Dès que ad teffɣeḍ ɣer At Dwala, abaraj iǧadarmiyen. Bon, ad d-tuɣaleḍ. Ad ruḥeɣ ɣer Iwaḍiyen. Dès que ad ffɣeɣ ciṭuḥ, ad ffɣeɣ ɣer Lwad Ɛisi, abaraj iǧadarmiyen. Ar Taxuxt, abaraj iǧadarmiyen. Awet-as ad tekker tura. A sidi, ur ttruḥuɣ ara ar din. Ad kemmleɣ ass-nni ad ruḥeɣ ɣer Iɛeẓẓugen. Mi d-tewweḍ ɣer Ṭamḍa d abaraj. Mi d-tewweḍ ɣer Tbuqart d abaraj. Mi d-tewweḍ ɣer Friḥa d abaraj. Ad ruḥeɣ ɣer Uẓeffun. I Friḥa akin d abaraj. I umbeɛd, deg Uɣrib d abaraj. Après, mi tewweḍ ɣer Uẓeffun diɣ yeččur. Ay yeččur, surtout deg unebdu. D asḥaḥa i sḥaḥayen lɣaci. D asekrah i ssekrahen lḥayat i lɣaci. On n'est pas colonisé akkagi. Kra n wanda ara terreḍ ad tafeḍ abaraj iǧadarmiyen. Kra n wanda ara terreḍ ad tafeḍ abaraj iǧadarmiyen. Ha? Yelha wakkagi? Ahan taɣid ma yelha wakkagi. Ahan taɣid ṭra. Init-aɣ-id ay atmaten. Ayɣer? Xaṭer nuɣal d rrxas tura. Nuɣal ur neswa ara. Nettwargem ulac. Ulac d acu ɣ-ǧǧan. Donc, ma tkemmel akkagi, ad tettwalim d acu xeddmen. Ama i teḥdayin, ama i warrac-nneɣ, sxeṣren-ten akk, rwin-ten akk, skerhen-asen akk lḥayat-nsen. Teẓram akken ttɛicin anda nniḍen, akken ttɛicin anda nniḍen ay atmaten, d ayen ur tettamneḍ ara. Akken ttɛicin anda nniḍen, d ayen ur tettamneḍ ara. Nekni, nesɛa yiwet am tagi. Refden-tt. Je suis présidente du Congrès mondial amazigh. Vous les Kabyles, Imaziɣen, algérianistes, anda-ken? Neɣ s uqemmuc kan. Donc, ay Iqbayliyen, ilaq ad nqeɛɛed iman-nneɣ. Ilaq ad d-nakit. Xaṭer wigi ṭṭfen-aɣ-d tasawent. Ṭṭfen-aɣ-d tasawent, yiwwas kan ad xellṣen. Ula budd ad xellṣen. Ula budd ad xellṣen, ilaq ad xellṣen. Donc, ay atmaten, akken i wen-d-nniɣ, Lmulud Ǧabella ulac d acu yexdem, ur inɣa, ur yukir, ur yexdiɛ, ur yergim, ur iṭeyyeḥ. Mulud Ǧabella d yiwen i yettnaɣen ɣef teqbaylit. Tura ma tebɣam ad nekfut, ad nekfut wigi ixeddmen akka, wigi i ɣ-iznuzun, wigi i ɣ-ittawin ar leḥbus, tewwi-yas tegmat. Ilaq ad nilit, ad nemɛawan ciṭuḥ, ilaq ad nemɛawan ciṭuḥ. Kunemti a tilawin, weṣṣimt arraw-nkent. A timɣarin, weṣṣimt irgazen-nkent. Ad xedmen jmaɛ, kul taddart. C'est le moment ou jamais. Arrac-agi-nneɣ mačči d lḥebs neɣ d timerɣiwt i ḥwaǧen. Neɣ d lebḥer ad ten-yečč i ḥwaǧen. Arrac-agi-nneɣ ḥwaǧen ad xedmen, ḥwaǧen ad zhun, ḥwaǧen ad voyagin, ḥwaǧen ad ɛicen di lehna. Arrac-agi-nneɣ, ils n'ont pas besoin de religion bac ad qeɛden iman-nsen. Tturebban imawlan-nneɣ, lejdud-nneɣ. Cacnaq itturebba. Dihya tetturebba. Mačči d Muḥuc ara ɣ-irebbin nekni bac ay terreḍ d ineslem s ddreɛ. Ttuɣaleɣ ad ineslem. Taqbaylit-iw tezwar tineslemt-ik. Tezwar-itt s waṭas. Lejdud-iw zwaren lejdud-ik. Zwaren Muḥemmed-ik. Wagi d akal-iw. D taqbaylit-iw, d tameslayt-iw, ad nekkini. Ur zmireɣ ara ad iliɣ d kečč. Impossible. Ẓriɣ. Vous avez faussé l'histoire. Terram iḥerkiyen d irgazen. Xedmem-asen les statues. Kan ad teɣrem Ben Badis. Ur teɣrem ara ad d-tinim Badisiya neɣ November-agi. Ur teɣrem ara ad d-tadrem. A Ben Badis d aḥerki. Amir Ɛebdelqader d aḥerki. Msali d aḥerki. Ur d-tefkim ara irgazen ay Aɛraben. Ur d-tefkim ara irgazen ay inselmen. Ad sen-iniɣ i la police Iɛeẓẓugen, ma llan Leqbayel iḥruren am zik, serrḥet-d i urgaz. Yesɛa mmi-s, ihlek, d netta i yettilin yid-s. Mulud Ǧabella-agi, di tmurt kan i yettɛici. Mulud Ǧabella lehdur i ihedder ɣef teqbaylit-is, ɣef umezruy n teqbaylit-is, ɣef umezruy-is. Ad sen-iniɣ i wigi ixeddmen akka ar ddewla, les mouches électroniques-agi, ur nfeččel ara. Rebḥet, rebḥet, ruḥ ad txedmem. Ahat mulac-iyi nekkini ur txeddmem ara. Mulac Mulud Ǧabella ur txeddmem ara. Mulac Ferḥat ad ken-id-stixren akk, ad ken-awin ar lḥebs. Ad wen-inin c'est un secret tura, ad immet din. Aṭas n les mouches électroniques kabyles i ixeddmen di Bubhir, ar iǧadarmiyen n Bubhir, i ixeddmen ar iǧadarmiyen n Friḥa, i ixeddmen di Lmuradiya, i ixeddmen di Lebyar. Ils sont payés bac ad ɣ-d-regmen, bac ad ɣ-ṭeyyḥen. Tu m'empêches pas, de toute façon. Teṭṭeyḥeḍ-iyi-d deg wasmi d-kkreɣ d amecṭuḥ, teṭṭeyḥeḍ-iyi-d. Tekkseḍ-iyi ɛeryan deg wasmi d-kkreɣ d amecṭuḥ. Deg wasmi d-luleɣ, terriḍ l'extrait de naissance-inu s taɛrabt, di nekk teṭṭeyḥeḍ-iyi-d. Acu ara d-ternuḍ ass-agi? Aṭeyyeḥ am winna. D ayen ẓẓayen mliḥ, mliḥ. Tameslayt-iw tekkseḍ-iyi-tt, lakul-iw tekkseḍ-iyi-t. U mačči d aṭeyyeḥ winna? Ay d-ternuḍ tura, ay d-tuqmeḍ les mouches électroniques ay ṭṭeyyḥent bac ay déstabilisint. Lakul-ik ur yi-déstabilisi ara. L'extrait de naissance-inek, le passeport-ik ur yi-déstabilisi ara. Aql-i toujours d aqbayli. Tesserɣeḍ tamurt taqbaylit akken tella, aql-aɣ mazal-aɣ vivants. Tenɣiḍ acḥal d itran, acḥal d leqbayel d itran, kabyles, tenɣam-ten. Am Lwennas, am wiyaḍ. Ma aql-aɣ mazal toujours debout. D iqbayliyen, ur nezmir ad nuɣal d iɛerbuben. S tneslemt-ik neɣ mačči s tneslemt-ik. On est des Kabyles, on est fiers. Ad s-tixrem i les jeunes tranquilles. Atnad les jeunes n l'Europe, atnad. Ah, c'est des Africains. Atnad. Atnad, ad ttḥewwisen. Rewlen-d i tmurt n lhemm, bac ad afen iman-nsen dagi, ad walin, ad xezzren, ah? Attan tin, lɛar d taɛerbubt, attan. Wacu ay yeqqimen yid-wen, ay iɛerbuben? Ulac. Ulac, lukan ad tafem abrid, yiwen ur yettɣimi ara dinna. Mais nekkni xaṭi. Nekkni lukan ad teffɣem syenna, ad nruḥ akk ad nezdeɣ dinna. Wa nexdem tamurt-nneɣ. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.